Iya, ya, iya, iya, iya. Terkadang begitu sulit untuk disembunyikan. Suatu hal yang sulit didapat namun mudah untuk dihancurkan. Hal yang begitu rapuh, sulit untuk didapat. Mungkin butuh perjuangan untuk mendapatkannya. Ia datang dengan sendirinya, ia hilang tanpa diinginkan. Pengkhianatan sangat ia benci. Begitu sensitif dan sulit untuk menjaganya. Ia adalah kepercayaan. Percayaan tak diungkapkan dengan kata-kata. Percayaan tak butuh janji manis. Tetapi ia datang dengan perlakuan. Beda dengan cinta yang tak butuh alasan. Kepercayaan butuh alasan untuk dipertahankan. Pilu, Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi dalam duka, lantaran akan berubahnya budaya. Bukan karena bahu-membahu yang dipikul, tapi pandangan hidup yang berisi birai apatisme. Sopan santun identitas bangsa telah tergusur oleh yang berkuasa. Paruh-paruh tradisional dari leluhur bangsa telah luntur di wajah negara. Lain Indonesia yang kukaji dalam buku histori, ini Indonesia yang terjadi dalam buku hayati. Tindak teratur, langkah terukur. Lembaran pasal demi pasal yang mengatur setelah diiming-imingi harta oleh tuan yang bertahta. Tragis, apakah daya hak asasi manusia jika insan masih terdiskriminasi? Rindu yang tak bernama. Rindu itu sunyi, seperti kursi kosong seberang meja yang dulu kau duduki. Dengan tawa yang masih terpantul di dinding ingatanku, ia datang tanpa aba-aba. Di tengah malam, di sela lagu, di aroma kopi yang entah kenapa terasa seperti dekapanmu. Aku mencoba menulis namamu di setiap napas yang kau lepas. Namun huruf-huruf itu gugur sebelum sempat menjadi doa. Kadang aku bertanya, apakah rindu bisa lelah? Karena aku terus menggodanya, tanpa tahu kapan bisa kuturunkan. Tak ada pesan, tak ada kabar. Hanya sunyi yang berjalan bolak-balik di ruang hatiku, yang dulu kau tempati. Dalam diam, matamu. Aku tak pernah tahu bagaimana cara dunia menjadi sunyi. Setiap kali kau menatap, seolah waktu memilih berhenti hanya untuk kita. Kau bukan langit, tapi dalam hadirmu ada ruang untuk pulang. Tanpa harus menjelaskan mengapa aku lelah hari ini. Kau bukan pelangi, tapi senyummu seringkali membuat hujan terasa layak dijalani. Aku tak lagi takut pada gelap selama ada suaramu yang lembut, yang cukup untuk aku dengarkan. Cinta kita tak bergemuruh, ia mengalir pelan, seperti sungai yang tahu kemana harus menuju tanpa terburu-buru sampai. Lukisan waktu. Hidup adalah kanvas yang terus bergerak. Dilukis cahaya, dibasuh gelap. Kadang warna cerah menari riang, kadang kelabu diam tak tenang. Langkah kecil di jalan terjal, jadi saksi mimpi yang selalu kekal. Namun setiap jatuh yang menyakitkan adalah pelajaran yang menguatkan. Ada tawa yang mengakar seperti pagi, ada air mata yang jatuh sunyi. Tapi hidup tak pernah benar-benar berhenti selama hati masih mau berdiri. Jangan takut pada badai yang datang, sebab pelangi menanti di seberang. Dan setiap detik yang terasa berat adalah bagian dari kisah yang hebat.
Katanya, teruntuk bumi putraku, aku sang perindu. Air mata dan keringatku adalah sungai pelayaranmu. Pulanglah, nak. Aku rindu akan kehadiranmu. Waktu kecil, tangan ini yang kau sering gandeng kemana-mana, sekarang telah tergantikan oleh tangan lembut istrimu. Ah Tuhan, sakit rasanya jika ia menolak akan pulang. Ku tak butuh hartanya, ku tak butuh dunia, aku hanya butuh kehadirannya di masa tuaku. Negara dalam kabut. Pagi datang membawa berita tentang pasal-pasal menggantung di udara. Bukan hujan yang turun, melainkan rasa takut yang perlahan membasahi jalan-jalan. Di layar kaca, suara rakyat dipelankan, sorotan kamera berpaling dari yang menangis dan menyorot podium yang terus berbicara tanpa mendengar. Gedung-gedung tinggi tak tahu bahwa warung kopi di ujung gang sudah sepi. Bukan karena harga kopi naik, tapi karena harapan perlahan menguap. Di dalam ruang kelas, anak-anak menulis tentang masa depan yang tak mereka mengerti. Karena buku-buku mereka tak lagi bicara tentang keberanian, melainkan tentang batas. Indonesia berdiri dengan panggung yang lelah. Matanya masih menatap langit, bertanya, masih adakah hari esok yang bisa kita peluk tanpa bersembunyi? Secangkir sunyi, warna air kecoklatan memanggil sunyi. Hasrat mencuat dari cangkir yang tenang. Ide mengalir seperti arus tak tertahan, menari di ujung pena tanpa ragu, membasahi ruang yang semula hampa menjadi teduh di dalam jiwa. Gitar pelipur lara. Malam yang dingin dan sunyi, aku menyusun kata menjadi syair. Petikan senar mengalun merdu, menghibur jiwa yang hilang. Jemari memetik pada senar, nada mengalir seperti desir hujan. Jiwa larut dalam hentakan romansa, mengobati hati yang lara. Potongan identitas. Aku pengembara ide dengan surai panjang. Rambutku arsip dari mimpi-mimpi tak patuh. Setiap helaian menyimpan serpihan malam. Tatkala dunia digugat dari balik kopi dan kecam. Namun datang maklumat berkepak formalitas, menggetarkan ruang sunyi fakultas, potong demi martabat institusi, karena guru tak boleh seperti pujangga revolusi. Ku genggam cermin, ku tatap guruku, gunting menari bagai mantra akademik. Rambutku mati di luar tumbuh liar di kepala, karena gondrongku kini adalah cara berpikir. Memori. Hujan ini terasa berbeda. Ia hadir bersama senja, membawa manis sebuah cerita yang tak tertulis oleh tinta. Hujan ini menjadi sesuatu, gemercik
Air yang membasahi kotaku seakan menjadi saksi bisu bahwa kita pernah bersatu. Pemahat Nurani. Di lorong sunyi kampus yang ramai, seorang insan muda melangkah sendiri. Dengan hati seperti lembar kosong tak bertinta, menitipkan dirinya pada semua ruang terbuka. Awal mula hanyalah dia membisu, mendengarkan gema hingga menyerap senyap. Waktu berjalan sebagai pemahat nurani, menggodanya dengan gelagak dinamika. Dari peluh aksi hingga diskusi berduri, lidah meledakkan aksara menggugat sepi. Tangan menggambar peta semesta baru. Tumbuh karena memilih jalur api yang tak pernah usai. Hilang. Gelap gulita. Tidak ada yang mampu menerangi. Bahkan mentari pun tak sanggup lagi. Hanya dirimu yang menyinariku. Tetapi kau menghilang tanpa kabar. Tak ada jejak yang bisa kutelusuri. Hari-hari ku kini tanpa arti. Sejak dirimu entah kemana. Pulanglah, rumahmu membutuhkanmu. Ceritakan apa yang kau rasa, agar suasana nyaman itu kembali. Sudah makan, Mas? Terlampau jauh aku mengarungi samudra jadwal, mengejar angka, huruf, dan gelar yang gemerlap, hingga lupa pada akar yang diam-diam layu. Kupikir aku sedang membangun takdir, padahal aku menelantarkan akar. Kini malah memelukku dengan diam, paling gentir. Dan di sepi itulah ku dengar suara yang lama kupadamkan. Sudah makan, Mas? Sederhana sekali, tapi serupa peluru di dada. Maafkan aku, wahai penjangga semestaku. Kini ku tahu kalian adalah rumah dari segala pulang. Dan aku hanyalah anak yang sempat lupa jalan pulang.